Rey tap tapmei khou Ringhpouc Ravguangc ta thuan e. Kazaeng thu aniu guayna khang asei hei katuang ringhmei tuang latkaeng kathay nchamh dat khang kakum kaganv gaymei tiiloumei khang ta. Khatni kaneimei khou ai rui chakhwang swmei tuang pastors nunc guayna ta ni thuanc kulou ni e. Lwm gayna ramei tuang church ruina latdiutatmei tuang book khou Bible study swna bammei tuang luan khou hei asei tuang passage sei dinclou khang kadam gaymei tiiloumei ta ni thuanc ku tuang the. Latdiutatmei tuang book ruina aniu guayna khang akumhmei thiak swna phuamling hei kahow kum tuang cho twmei hei dinclou e. Asei tuang passage latdiutatmei 4 tuang 32 khou ruina 37 phauh hei zauhmei ganv khou kalingmei, nchumhmei Christian tuang fellowship, koinonia, khatni nchumhmei, kalingmei Christian tuang sharing, piu nzanhmei tuang lam khou asei hei dinclou e. Meic guay khang ai ruina pu tuang Bible bam hei pa palou ni the. Latdiutatmei 4 tuang 32 khou ruina 37, latpy ruina lwmmei guay kaniw tuang puat piu nzanhmei. 32, lwmmei guay lungcham chwnchamcna lungc bam khwan e. Meic ganv khatna sini kakhang nai naimei, kakhang na de twna sa mak khwan e. Kaniw khou naimei guay meic guayna piu nzanc bam khwan e. Latdiutatmei nunc pumtan padikna Poubauhmei Jisu ringcthaumei lam dinc bam khwan e. Kumna kaniw khou Ravguangc zauzian gayna tiilou khwan e. Kaniw pang khou tuthui zangthui lakmei ganv khatna sini nai mak khwan e. Kai puni, lau puni, naimei nunc rui kakai kalau zuanna, zuanc patmei syan latdiutatmei nunc khou guang tiilou khwan e. Kumna mi tei kaniw mathiu khang kage nanaimei theilayna nzanc bam khwan e. Kumna Levimei, Kupras khou rui puanhmei, kazanc Joseph twna kawmei, latdiutatmei nunc rui Barnabas twmei thu, katiuloumei nampou twna kawmeipu rui, lau kalau puk zuanna, zuanc patmei syan latdiutatmei nunc khou guang tiilou the. Pa paloumei khatni chuloumei kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kan di tho. Verse 32a khou tei zauc e thei, lwmloumei guay tei lungcham chwnchamcna bam khwan e twna salou e. Kaniw lungcham chwnchamcna bammei hei tabui khou rui cho twmei ganv khou hei, Jisu Khrista khou lwmloumei paan khou rui, khatni Bumaengh Nthanmei kaniw pang khou kaina lungcloumei paan khou tei ruina kaniw pang khou tei chwncham lungchammei hei nai tuang e. Aniu ruina lwmmei Ravguangc hei kathumh ruina khatna swmei Ravguangc e. Heikumhmei Ravguangc nac sw tibi zaeng khou ruina, katuang Bumaengh Nthanmei aniu guayna khou kaina lungcloumei khou ganv khou hei, aniu pang khou hei chwncham lungchammei hei nai the, akhatna swmei tuang hei nai. NKJV khou tuang translation khou zauhmei ganv khou, who believed were of one heart and one soul twna hylou kan e. NKJV tuang translation khou, who believed were of one heart and one soul twna hylou e. Mi kiu thu kaniw pang khou tei Ravguangc tuang Bumaengh kaina lungclou tibi zaeng khou ruina, akhatna swmei tuang kaniw lungchammei, chwnchammei hei nai bam khwan e twna sa e. 32b tuang following 37 phau tei zauc danmei ganv khou hei, kalingmei Christian tuang sharing, piu nzanhmei tuang lam khou hei ni kumna dinclou e. Tabui cho tw tiki, kalulung swna maansei hei kakhang kakhang khat ning e. Kaikhunc khou zauc kaimei ganv khou alau nunc tei observe swmei ganv khou tei, alau akhat ruina sapat reymei latkaeng pang khou tei, atuang de twmei tuang lat hei sapat reymei pang khou tei top 10 khou tei kazauh the. Mi ruina dianmei thu maansei hei kalulung swna kakhang kakhang khat kakhan e twmei tin e. Tiki heikumhmei tuang lungning chwn ni thu Apostolic Church, first century khou lwmloumei nunc tuang fellowship khou tei, koinonia khou tei thu nai mak khwan e. Verse 32 khou tei zauhmei ganv khou, kumna, 32b khou tei zauhmei ganv khou kumna hylou e. Meic ganv khatna sini kakhou naimei tei kakhang na de twna sa mak khwan e. Kaniw khou naimei guay tei meic guayna piu nzan khwan e twna sa e. Kaniw khou naimei tei, akhou naimei tei, meic guayna tuang di the. Nang tuang tei meic guayna tuang di the twna sharing swmei tuang, piu nzanmei tuang lungning tei nai bam khwan e. Aniu Zeliangrongmei tuang tradition khou ni gaymei khat ruina tabui cho ta tiki, ginki phay pammei hei mpeyna gaymei tuang tradition khat mei the. Ringluai akhatnamei khou tei, kaikhunc akhatnamei khou tei, aniu ruina gin bang hei banglou e. Hei ta kumna Christian tuang community khou, Christian tuang fellowship khou, koinonia khou, phuamling khou e, Ravguangc khou lwmloumei nunc sw tibi zaeng rui, Paul ruina Romans chapter 8 verse 1 to 17 khou saloumei kumna, Jisu Khrista paan khou rui khatni Bumaengh Nthanmei paan khou ruina, atau e thu Pu Ravguangc tei hei Abba, Apu twna kauc nuh the. Mi tw ruina samei ki thu aniu hei lwmloumei nunc guay hei, Jisu Khrista khou lwmloumei khatni Bumaengh Nthanmei ruina lungcloumei nunc guay hei thu, atau hei Ravguangc nac nunc di the. Ravguangc tei hei Pu khatni lwmloumei nunc guay hei kanac nunc di the twna sa the. Lwmloumei tuang fellowship, Christian tuang fellowship, koinonia, phuamling hei Ravguangc nac nunc sw tibi zaeng rui akhatna swmei tuang lulung tei thau rey khou ruina Apostolic Church ganv khou ruina nai bam khwan e. Aramei tuang church le tw luna Apostolic Church hei kidamei ganv khou nchammei mpeyna nai e. Mi kiu thu aramei tuang church hei ni revival ganv khou ruina fellowship hei koinonia hei kahowloumei tuang the. Apostolic Church ni hei ta mei the. Ravguangc tuang Bumaengh kaina lungcloumei khou tw ruina fellowship hei kahowmei tuang the. Mi tuang fellowship khou tei chwn cham, lung chammei hei ni nai the. Aramei tuang church khou ni asei hei kumna howna ni bam the. Khatni tu thui zang thui lakmei hei mak ge twna Apostolic Church khou hei ni salou e, asei tuang passage khou hyloumei tuang luan khou tei. Hei ta kumna aramei tuang church ruina importance tiimei hei tu thui zang thui lakmei kaikhunc naimei ganv khou tei nkhou lamei hei aramei tuang church ruina priority hei tina bam e. Mi hei the, Jisu Khrista khou lwmloumei tuang phuamling khatni Bumaengh Nthanmei kaina lungcloumei tuang phuamling ruina taanv bam nimei tuang thau kiu. Mi tuang taanv kathuicna ruina lianmei hei, mi tuang phuamling e thu Jisu Khrista khou lwmloumei phuamling e, khatni Bumaengh Nthanmei kaina lungcloumei tuang phuamling e twmei lianmei tuang the. Asei taguana bammei hei ruina biumei sw ri khou, tiki guang dat nimei ganv khou hei, hei khang suang sini, asei taguana bammei khang suang sini, nthuk ranvmei khou tei, mbu ranvmei khou tei taguana bam khou twmei hei karianlou ni the. Swloumei kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw ni tho. Amen.